allaf gael trawsblaniad aren o hyd. Cewch, os yw trawsblaniad yn iawn I chi, nid yw hemodialysis gartref yn eich atal rhag cael un o gwbl. Mewn gwirionedd, mae trawsblaniad yn fwy tebygol o fod yn llwyddiannus os ydych chi'n ffit ac yn iach. Dyn ni'n gwybod, o'i gymharu â chael hemodialysis yn yr uned dialysis, bod pobl yn iachach pan fyddant yn cael hemodialysis hirach ac amlach gartref.